on se retrouve pour une nouvelle vidéo avec le l'unboxing C875 Live Gamer. Elle sera dans les commentaires. Maintenant je vais essayer d'ouvrir. Alors maintenant on se retrouve avec l'AverMedia. C'est un boîtier d'acquisition qui permet de filmer sur toutes les consoles et enregistrer les voix. Il est à 1080p, excuse-moi. Et maintenant on va voir l'intérieur. Here we go.